Wal maqalatur rabi'atu te maqalah sing kaping 4. Ute maqalah kang kaping 4 iku an Utsman lan Sidina Utsman radhiyallahu anhu. Rupane ana dawuh man taraka dunya ahabbahu wa man taraka dzunuba ahabbahul malaikah wa man hasama sama'anil muslimin ahabbahul muslimin. Man desabane wong taraka iku ninggal sapa man ad-dunya ing dunya. Wong sing gelem ninggal dunya bi'an aqalla gambare arep yen nyithikno sapa wong. Nyithikno asyab'a, ngono semoco asyab'a ing wareg. Wal aqlalan nyithikno mangan. Termasuk ciri utama gedeng dunya atau ninggal dunya. Cirine iku wa abghodolan ora seneng sapa wong. Wa abghodolan ora seneng sapa wong, benci sapa wong, asana aing dipuji minan nasi sing manusa. Wong sing ninggal dunya iku nak mangan akeh-akeh terus ora seneng dipuja-puji, ahabbahu wa. Mongko mesti seneng ku ing man sapa Allah Taala sapa Allah Taala. Berkali anak ukuran sak temen man iku taro kabeh wis ninggal sapa man. Ninggal arya ing riya wa tafakhuran agul-agulan atau sombong-sombongan, tafakur itu api-apian. Di anak ukuran saat meneman utara kau ninggal sopaman arya yang riya, wa tafakur lan kumaluhur utawa gagah-gagahan. Wong ninggal dunia itu mesti disenengi Allah. Maka ini berarti wis ninggal riya lan ninggal tafakur. Waman desapane wong utara kan ninggal sopaman azbinuka ing dosa. Wong sing gelem ninggal pira-pira dosa. Ahabba muga seneng ku iman sapa al malaikat. Wong sing ninggal dosa iku yang enakno malaikat. Li ana wis ana sak meneman kula yut ibu iku ora beratno sapa man al katabata ing malaikat tukang nyatet. Di malaikat nyatet duwe amtok wis kesel. Jadi wong kok ninggal dosa iku malaikat seneng mergo ora keselen apa. Ada geleman ngono iki Nawawi ora Sidina Utsman. Ketara wong Jawa. Sidina Utsman mendikan wong ninggal dosa itu malaikat. Dari Imam Nawawi mergo gak nyala malaikat to. Nyata sing ketara lagi Jawa. Dadi ngaten tak terangno kula nate maca teng hadis niku. Malaikat iku yo payah tenan. Yo keselan dari malaikat boten niku. Lalu gak wiridan sering tak waca tapi arang-arang. Kau nak tak waca terus malaikat sambat ning pengiran jare ra kelar nyatet. Terus ana wiridan sing abal malaika. Iku termasuk wiridan sing sering kula waca niku alhamdulillah minal mizan muntalil mabla itu malaikat gematur ya Allah. Boleh orang itu bacanya kadang-kadang kenapa ya malaikat? Karena saya harus mencatat sak kebaik langit sampai nombok. Gue sering-sering. Namanya tahu tahulan bisa. Jadi itu toleransi gue lebih nombok malaikat. Jadi kalau nunggu empati, Jadi malaikat itu ya kesel kan. Asal liane pangeran itu ya kesel. Cuma kesel malaikat itu ya rakyat kesel gue, tapi ya kesel. Lalu dari Nawawi, nak wong kami dosa terus malaikat ya kesel mereka nyatet. Termasuk kesel nak nyatet wong ngomong esuk sampai sore ra ono gunane. Mergo malaikat iku mangkel dilebokno kanan ora omongan apik, dilebokno kiri ra omongan apik. Iku marai kesel secara psikologis. Jadi kita berdebat secara pengkategorian. Omongan ngantur misalnya urusan jagoan Mustafa. Ini yang diri semua lembut, dimatikan, ditulis dosa, ora dosa. Ditulis apa, orang kiai itu aman mikir duit kan. Akhirnya sampai surat istekir kamu Mustafa, yo istekir. Terus dari gue bakat bikin soponan, dia malah malaikat. Dilebokna apa kan. Kiai kok kecangkeman dunia, dilebokna elek. Nyatanya orang rasani rondo, akhirnya jadi malaikat itu gak ada kesel ya. Karena malaikat itu ya makhluk ya gak ada sentimen ya gak ada apa sentimen malaikat gak ada sentimen yang malah untuk itu dengan hadis soha ini konten pengajian kasusnya tadi sini pengajian terus dari pangeran innalillahi ta'ala malaikatan sayyahina fil ardi awang di malaikat sing tukang mlaku-mlaku
Terus ketika ketemu khilafat zikri, masjid zikir, mereka ikut. Dan mereka semuanya kata Allah, kamu harus mencatat mereka orang yang saya ridhoi, saya ampuni. Malaikat yang mulai oke, tapi ya lebih begini, ini. Inna fi'im rasulan khata. Di antara mereka ada orang yang pegawai salah Gusti. Mereka ikut majlis itu gak niat ngaji, boleh ikan cakir itu goblok. Jadi orang niat ngaji, berkata kancane ning kono. Dia kan ngenteni akhirnya nang majlis itu. Orang niat terus ngaji. Ya contohnya jadi terus mau dari bojo, dari utang macam-macam lah. Pokoknya orang niat apa? Ngaji. Tapi apa dari pangeran? Orang dari pangeran. Wim al-qawmu layas tobihim jalisuhum. Orang malaikat, masa sembrono ayat ngaji lah. Aku sumpah beruang bergabung itu orang bakal celaka. Wes kudu mbok tulis apik. Ya akhirnya melukir, tapi protes ya. Jadi kamu malaikat kabur apa? Protes itu wes. Rai-rai sampean diangkat dari khalifah, malaikat yang protes atas alufiha mayusidu fiha wasikut dimang. Rai-rai ngoten dari khalifah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa bisullah. Pantasnya aku lah jadi pemimpin untuk kang maca napa? Malaikat pangeran ini pikiran terangno. Mergo pangeran yo pirsa nek kelakuan ngono, ya ora kok ngono, ora manusa apik ya ora apik. Pangeran ngendikan ini alammu. Wes ora apa ora aku jare ngono tok dijawab. Ora apa ora aku. Ya cukuman sering dosa ya mari ngel-ngel malaikat. Iku lak nganti mbok ngel dendam repot. Salah napa? Repot. Di annahu karena saat teman sing karo kadul kudu lalit ibu ora ngel-ngelo sapa man al kata bata ing berapa malaikat sing tukang nulis. Kata bae jamaah kabeh batas kafirin kafara. Terus ini Quran ulai kabumul kafaratul fajara. Jadi di antara jamaah kafirin kafara. Katibin kata fajirin fajara. Di annahu karena saat teman iku layat ibu ora ngrepono sapa man al kata bata ing berapa malaikat sing tukang nulis. Allah dina rupane kata bayak tubuna kang padha nulis sapa ladina sayyi'at ing pira-pira ngamal elek. Orang yang ngalo malaikat sing tukang nulis ngamal elek. Jadi mulane hati-hati ke hubungan ke malaikat. Mulane Fatihah iki malaikat karubiyin rohaniyin sering di Fatihah kiai-kiai iku ben rapati sentimen, paham ge ben rapati napa? Contoh sing malu masyhur ya Jibril. Fir'aun iku bareng ape tenggelam, iku ya iman. Fir'aun itu bareng api tenggelam ya iman itu masyhur binasil Quran. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Israel. Aku itu iman nak pangeran ya pangeran Bani Israel. Gampangane muni la ilaha il. Iku Jibril mangkel. Kok kowe nak nendene aku pangeran sediga tanah mati husnul. Iku langsung diseseli napa? Lemah. Fa aku da Jibril qabdan min turabin wa tasaru fi Fir'aun. Tak ada lemah diseseli tangkeme kope nak husnul. Fatimah. Cita-cita kowe diksoku ya kok husnul. Jadi wah ya malaikat itu. Sentimennya masyaallah benar. Nah, tapi zaman kita ngaji cilik dari malaikat ada sentimen. Itu ya ilmu zaman cilik gede ya rubah. Tapi yang ngandel kayak cilik dikandani dari malaikat itu ada nafsu, ada mikir yang ngandel. Tua-tua ya rapati atur. Tapi ya saya nak melangkah cilik ya ngambil ilmu cilik. Ya pelem nanti 6 ya kecil tapi tua ya mateng ya orang tak protes. Kan kok tak sesuatu tua-tua mulai tambah mau kumpul kue ya orang tak protes. Mulai juga ada kumpul. Saya dia pantasnya kumpul. Buat orang silas tapi sebenarnya semua orang kumpul. Jadi malaikat ngatain dia kata sentimen. Tapi mau semuanya terkendali rakyat kita itu rakyat terkendali sekali dia sentimen hasad be wong no. Nah, malaikat buatan sentimen iki cek fillah walillah mau. Sanggeng mangkele malaikat yang sinten Fir'aun wong bedigasan sak dunia-dunia ini bedigasane kelas tinggi aku pangeran ngangkat Jibril wong kok ana wong aku napa kok penak be mati tobat dadi maca la ilaha illallah genep diseseli lemah be sinten Jibril ben ora kasil Gusnul dadi sampeyan berdebat Jibril be Fir'aun karo sebetulnya saya jadi sekarang orang pengajian Arab ada raya baru pengadilan di hukum publik pengadilan jadi
itu tadi itu boleh ya. Jibril melakukan itu boleh karena tadi orang itu kalau senang pangeran pasti punya sentimen fillah, punya ghirah fillah. Jadi pasti dalam pengadilan itu dimenangkan Jibril karena husnul khotimahnya Fir'aun itu salahnya kan dia sudah tenggelam. Itu biman zilatul gharwara. Dia biman zilatul gharwara. Kalau orang sing keluar. Mestinya tobat yang masih rasional, masih ikhtiaran itu ketika dia mestinya di tepi pantai. Itu masih ikhtiaran. Tapi ketika wis tenggelam, tapi masih sadar gitu, tapi sudah halatan istirariatan gitu, kondisi yang sudah semuanya terpaksa. Itu sudah tidak diterima tobat. Sehingga kalau sudah tidak diterima tobat, Jibril tidak terima sesuci kalimah thayyibah di lafadznya sinten. Ini sentimen yang bagus. Sehingga nanti di pengadilan pasti menang siapa? Jibril, karena ini sudah halatan istirariyah. Makanya dalam fikih itu misalnya titik, ya misalnya yang titik tentang sepeda motor, luar, ya jangan nyawane tapi kejar-kejar kan, terus ke susu disembelih, terus disembelih ada anak putune. Itu rawol itu haram karena dia punya nyawa itu sudah nyawa sing istirariyah nyawa istirariyah. Itu nah yang sebelum kan dijelaskan jika dalam kecelakaan ayam itu pasti punya hayatan mustaqirah, hidup yang masih normal, maka dihukumi hidup sejati. Jika kalau disembelih berarti disembelih hewan hidup. Tapi yang kejat-kejat kan, kejat menculap, buat cekel dia seorang roh terus buat sembelih. Itu jenis hayatan istirariyah. Itu kalau disembelih berarti disembelih hewan sing mati. Paham ya? Tapi nak berkecelakaan kena isi kiwe pilek rorukin jero terus berharap diobati sebelum sebelah. Ya halal karena itu dia halatan apa? Ikhtiariyah, no? Halatan ikhtiariyah. Itu ana aturan niku. Nak ning desa atau cek kecet-kecet. Hati ora iso. Itu ngono. Beberapa mesti temen-temen ada sih kecet-kecet itu prosedur standar, pancen wong ape mati kudune kecet-kecet. Ora kok perkara cek urip. Paham ya? Itu kalau ekor kecet apa? Kecet, itu standarnya kan jadi kecet-kecet. Tapi coba ada dicek urip. Ini pancen ngono, aneh-aneh kan. Maksudnya kebo baru sembelih orang langsung mati, itu kecet-kecet itu standar itu. Yang prosedur malaikat gawe ngono. Paham. Nah sekarang ketika Fir'aun tenggelam kejadian itu sudah istirariyah, bukan apa? Ikhtiariyah. Satu gerakan yang sudah semuanya itu ikhtiar, apa? Istirariyah itu sudah di luar apa? Ikhtiar, di luar karpe sendiri. Nah itu tobatnya sudah enggak di. Mana pulau suwon gitu? Kalau mau nangan dulu pulau, sampai sementara lah paling enggak sampai ke alim kayak aku. Kau nak eleng pangeran pas ngopi, misalnya kepeksa rokok ya pas rokok. Karena itu halatul ikhtiar, napa halatul pas ngopi seneng pangeran. Kaya apa mletene wong ngopi atau wong ngopi es teh pas mlete pas sadar oleh pangeran. Itu jelas ikhtiar ya. Pas iku wis seneng rodo ya iso seneng maksiat iso wong waras. Jebule seneng. Tenaga seloro rodok setruk, anak mulai nyo-nyo, kanca mulai nyo-nyo, wis ngising ning bantal wis sabet itu. Seneng pangeran dari pikiran aku ini kayak kira seneng aku. Berat sih, kenapa? Berat sih. Karena gue nanti ngalami kasep niku, sahure-hure gue nanti ngalami kasep pas mangan karena itu tadi meskipun sekian menit sekian detik ke wong-wong sing para pangeran niku ngukur ukuran parek itu ketika halatan ikhtiariyah, ketika apa? Halatan ikhtiariyah. Jadi kita benar-benar normal fit dan waktu yang paling kita senang, misalnya umum yang lanang, misalnya bar ngopi, waktu paling kita senang itu kita peruntukkan apa? Kadang-kadang lo bar ngopi yang mikir, Gusti Ulan mati rasa senang lo sih, terasa mulang rasa berjuang, mau nih suarga terus melalui bidadari. Tapi agama manajemen itu apa? Ini kan hadun nafsi, ini urusan pula. Makanya banyak ulama yang nggak senang mati. Banyak ulama yang nggak senang mati, bukan karena nggak ingin surga. Karena kalau saat di dunia masih bisa sujud sama jenengan, masih bisa mulang berjuang. Anak mati orang melalui dari wah hadun nafsi. Karena nak musim rokok malah malah itu lebih parah lagi.
Sehingga mereka memikir hadzu hadatin, memikirkan agama dibanding kepentingan sendiri. Makanya dalam fatwa-fatwa ulama, sebenarnya orang perang minta syahid itu salah. Kalau ditakdir syahid bagus. Kalau minta syahid itu nggak baik. Karena dengan Anda syahid, artinya berakhir Anda berjuang lillahi kalimatillah. Karena niat berjuang lillahi kalimatillah. Semua teks hadis itu. Kamu kalau jihad harus niat lillahi kalimatillah. Mengangkat kalimat Allah. Niat mengangkat artinya kamu masih mati atau hidup. Bisa memberi kontribusi mengangkat. Coba kamu tahu. Masih itu. Makanya kalau kamu nggak usah punya cita-cita ingin syahid. Kalau ditakdir syahid urusannya Allah. Paham ya? Saya ulang lagi, ditakdir. Tapi kamu nggak usah kepilih syahid. Mungkin ada yang syahid kadang-kadang nggak memenuhi standar keamanan. Sementing nang mati. Kalau ada yang minta silat sementing nang mati. Padahal dengan nang mati mesti ambisi nang swarga, nang lalu dari trauma budaya yang dulu macam-macam kan terus panjang, namanya. Makanya kalau ingin perang misalnya atau ingin apa saja, kok ini ayat lillahi kalimatillah. Meskipun nanti di antara takdir kita mungkin mati. Lalu kita mengulangi juga senang Pak. Ulang juga kesel sangat malam ini. Kalau tidak minta manfaat sedurunge kabudut minta kalau bang isi akhir sana sang madrasah matoleh hajat. Jadi tidak kalau teng matoleh untuk setengah tunggal. Terus kalau wangsel teng dalam atau jam kali subuh terus memiliki. Ya kira Allah sederhana, kalau saya ikhtiari. Artinya ikhtiar itu cek waras, cek ikhtiar. Wajar kalau yang pangeran sebenarnya loro-loronan itu gak keren, loh. Orang loh, mungkin dia diterima sange api aneh pangeran, tapi buatan keren. Kelasnya rendah sekali. Nah, wanyen waras tenan bisa iki, nopo, saiki. Mumpung halatnya masih halatan ikhtiar, ya nopo halatan ikhtiar. Semuanya masih dalam kendali kita. Paham ya, melalui naisa ya ikhtiar tauan itu nurut kelawan ikhtiar. Al-Qarhan itu dawuh pangeran. Tapi kan ayat nurut dari pangeran dia tak paksa. Wong amin kelayapan pas sehat. Pangeran kepingin wong lanang ra kelayapan dipaksa disetrukno. Nah isa ya ora kelayapan zaman urung setruk. Paham ya? Karena itu terus ngenteni wae. Tapi aja lah. Sakit kira malah. Lalu dia juga kan. Kan tidak satu ya kalau jadi sudah terabadi keluaran ujian kan. Ya tak warai carane dadi wong sing parek pangeran ya. Jadi hukumnya pangeran ku sito. Gini ku wong uripku kon ibadah ya yuhal mudassir kum fa'andir. Jadi rasa kepengen kesusu mati. Nek disusul mati wae tapi rasa kepengen. Piye-piye dengan kita hidup itu nambah-nambahi jumlah wong sing sujud yang pangeran. Piye dengan kita aja urip nambahi jumlah wong ngaji. Kan lumayan nggo rame-rame. Paham ya? Nanti di Jakarta yang nambahi suaranya Anis kan itu lumayan juga. Mati iso nambahi gitu. Kok berame-rame, gini kok? Rame-rame. Jadi kadang-kadang orang ngaji ilmu itu mau berdasar zuhud. Merkoro pada ilu syuhada, wong sing mati syahid itu dia kepengen mati. Dia gak mikir dengan dia mati berakhirlah sudah dia memberi kontribusi lillahi kalimatillah. Dan hadisnya seperti itu. Mangko talalitakuna kalimatullah hiyal uliya. Itu bahwa syahid. Dari pengirak dari kadinatu wong perang kok niate kalimatullah hiyal uliya. Itu dia syahid. Berarti niatnya dia kan memberi kontribusi terhadap lillahi kalimatillah. Lampau yang ditakdir mati kita sebut syahid. Orang kok min awalil amri rapati jaga keamanan, kapok marate itu semangat bintang apa? Mulai kalau keluar perang panglima perang, Mustafa itu rata. Semangat kan itu. Kere-kere panjang ini mesti. Wah, kalau gue taman, alamat itu alamat. Padahal si juga sampai standar loh keamanan. Kan tak tahu taman, betul. Betul kan? Susah tak? Betul. Alamat ini. Tapi ya ape, dibanding orang kafir ya ape itu. Cuma itu kelas yang kurang baik. Terus bukti ketiga dari ulama-ulama.
Nyatanya semua nabi itu tidak ditakdir mati syahid di medan perang. Itu bukti tentu Allah memilihkan nabi itu yang kayak apa nabi muji orang yang meninggal syahid. Tapi nggak ada nabi yang ditakdir kabudut di ma'rikatul kufar. Ya tentu semua nabi syahid itu nggak ada yang ditakdir sedemikian cara nabi kabudut. Karena kalau nabi kabudut berarti simbol ilahi kalimat ilahi itu hilang. Meskipun tentu kita berkeyakinan semua nabi kabudut apa syahid meskipun dengan cara yang berbeda. Tapi nggak ada yang kabudut di ma'rikatul kufar ketika duel apa? Saya ulang lagi ya. Jadi yang dikatakan syahid menurut ulama, ya kita khususkan, semuanya kita khususkan. Kalau orang yang mati syahid di ma'rikatul kufar itu syahid bagus. Tapi saya sebagai ulama mengikuti ulama-ulama dulu. Kamu jangan punya niat syahid itu bentuk yang seperti itu. Maksudnya aku nang perang, nang mati, mesti terus ambil. Nang mlebu swarga, nang ngawani widadari. Mesti urutane kan? Enggak, isunya kita perang ditakuna kalimat waliyal aulia. Wa kalimat ladzina kafaru sufla. Nah, dari kan wa ta'ala kalimat ladzina kafaru sufla wa kalimat waliyal aulia. Ya sudah, setelah itu mungkin kita ditakdir syahid. Kalau itu enggak apa-apa, bagus. Tapi kalau min awalil amri gue rapati sekte lah, rapati jaga keamanan, rapati apa. Lalu nak pernah kita tajak mus, gue rupanya seratal pun, terus janji gus. Ketekos, sama sarung ngaku sedar ya kan. Lagi perang detek, lagi. Malah lalu. Orang ngaji, jadi kena apa? Setahu kula para ulama ketika sampean delok teng tafsir Syekh Nawawi ketika wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah itu beliau cerita fatwa ulama tentang niat syahid. Ya niat apa? Soal Nabi menjadikan fadailah syuhada tentu ya kita percaya. Orang yang mati syahid itu begini fadilahnya begini. Oke itu ya, tapi ada aturannya untuk sama seperti kita sholat kenapa ditambah pangeran. Sholat itu juga niat sholat sampai ditambah pangeran. Saya itu hadir nafsi sholat nanti ditambah pangeran, kalau ditambah aku dilebokno swarga. Ujung-ujungnya orang ngelani bidadari. Ya orang niat sholat itu niati. Wakum minas sajidin warka'u ma'rofin. Gusti, banyak nabi yang dunia itu sujud. Pantasnya jenengan disujudi. Tidak wes, itu ditambah pangeran malah. Kalau dari Malaysia nak niat sholat ya, Gusti pantasnya jenengan disujudi, banyak jenengan pangeran. Pantasnya jenengan dirukui banyak jenengan pangeran. Jadi keren, wajar lah kalau tahu lo ino, batu kalau tak tampil tentang bumi demi sujud dan jenengan. Orang tak malah mikir habis nafsi tompo sujud kulo, wah mampir nih gue sini. Senang ane tak mikir awak itu. Mesti terusannya tompo sujud kulo, pulang di suarga, pulang di dari utang lalu macam-macam. Aku aneh ini. Kayak susah itu dalam pengiran dan ikhlas itu, uang kok elek ngono. Kata-kata uang yang mangkel. Mangkel itu uang apa? Sujud benar. Disenangi cek goblok. Kan kemarin udah dikiai bingung. Akhirnya saya bingung apa nih? Nanti bingung sidik tapi aku. Ketika aku perintah yang Quran itu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin wa kum minas sajidin warka'u ma'rafiin. Kum fa'anzir warabbaka fakabir. Jenenge pangeran wis pantese ditakbiri, pantese diagungno. Ora kok ngagungno pangerane pikirane nang ditampa nang lebu. Wis mesti Allahu Akbar jenengan pantese kula takbiri. Kabira walhamdulillahi katsira. Pantese kula dadi manusa ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal pantese kula nggih matur jenengan sing atur langit bumi. Kalau sekali-kali tidak akan menyebutkan jenengan. Terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Sholat kula, ibadah kula, urip kula, mati kula kabungane jenengan kabeh. Nah kuwi kan gak sholat kula kudu opah swarga. Haji kula kudu opah swarga. Mergi kula pun bosen di bojo elek, lha iki kedan opah bojo akeh. Ayo. Iku kakuan opo? Iku ajaran sopo? Aku jadi ulama ora tau ngajari ngono kok murid kudu ngono. Itu kan kreatif itu bid'ah. Ya, orang guru itu ngakoni aja ngono. Guru ora ngajar ngono kok murid itu dadi.
Satu kabeh guru-guru kita ngajari inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mangsa aku wong waras-waras ngajari ning tapi kok gajine ngono ya ora di luar kendali napa? Di luar apa? Cara partai politik itu sudah dikendalekno. Ya tapi kabeh itu proses ya. Muga-muga baru kayak goblok itu pengenan maklumi terus dia itu rapopo. Alhamdulillah. Ya sikut tak satu-satunya harapan. Macam nak ngaji-ngaji fikih kan ngono anggar orang salat kok keliru. Anggar ingkana aliman amikan salat dulu. Tapi ya ingkana jahilan campak tuh. Anggar sensor roh itu hukumnya rasito napa? Batal. Lalu kita dikonteng alim dulu. Ada dua alim betul. Tapi amal batal lah. Akhirnya kau sholat belum salah kan ngono. Nawali aliman amidan kok wong ngerti kok tetep nglakoni, tapi ra betul. Kok penak betul paling. Carane aman apa? Batal. Ya ngono to. Gue misalnya mangan daging asu, ngerti nek daging asu hukumnya apa? Haram, nek ora roh. Kok enak dadi ora repot. Ora wari mawe iki dadi kula suwun lah dilatih, ikhlas yo dilatih. Kan aku nek mati ning donya pokoke mangan, ngopi, ngombe es teh, wis nek mati paring nang pangeran. Mbok yo kali sujud iki ora usah mikir nikmat sing kembali ke kowe. Nek mati wae pantese kowe iku sujud ning pangeran. Wong ajarane sujud juga tak waca kita sujud. Misalnya sujud syukur atau sujud tilawah. Sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sebenarnya ajaran sujud umpama kita dunya kan ngono, ya Allah wajah kula ning sujud teng jenengan. Jenengan ning sinten? Jenengan adalah zat sing gawe mripat kula, gawe kuping kula, gawe senjata yang saya butuhkan dalam fisik saya. Semuanya itu bihaulihi wa quwwatihi. Semuanya hanya kekuatannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus dipuji fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sungguh engkau zat yang terbaik dalam penciptaan. Artinya itu tenan, itu kawula tenan. Nak sujud muji pangeran subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Wa sujud li subhana rabbiyal a'la dibalik di ping 3. Mau suci zat sing dhuwur. Ora kaya kuwi sujud itu semangat dhewe. Pangeran ora keduman. Pangeran kaya apa? Kaya kantor sing proposal pokoke. Jalu. Yo le, pangeran yo seneng ae. Mergo makome ngono iku wis. Alhamdulillah dibaro lah, nyatanya ya pengeran dibaro. Tapi nyatanya dibaro lah dibaro nih kan. Itu ada masalah. Nyatanya kok ram. Apa? Tawarai gitu, terus nanti kepengen daftar jadi wong apik, ya dilatih. Ya terus lah, wong apik terus juga mungkin, tapi dilatih lah. Sekali-kali itu iman, ainul yakin, hakul yakin. Inna sholati, wa nusuki, wa mahyaya, wa mamati lillahi rabbil alamin. Mulai Dewi Sidina Umar, la salasun la ahbabtu an altahiqa bil mauta. Umpama ana barang semua aku kepengen mati. Andaikan tidak demi 3 hal ini saya sudah ingin mati. Karena 3 hal ini saya tidak ingin mati. 1, an adu ajab hati lillah. Saya tidak berani mati karena saya masih menikmati sujud. Hanya dengan saya hidup, hanya saya masih bisa sujud. 2, karena saya masih bisa berjuang menegakkan kalimatillah. 3, saya masih bisa ngaji, menyebarkan kalimat-kalimat thayyibah pada umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya mereka itu ingin hidup bukan karena ingin semarat suwi aku mau mati larung sugih. Kenang ngono kan cita-cita cukuman. Cukuman maksudnya wani urip kok cita-cita apa? Larung suwi larung sugih mau apa? Mati cukuman. Jadi kita berani hidup itu dari Sayyidina Umar, andaikan tidak 3 hal saya ingin mati. 3 hal yang menjadikan saya ingin mati. 1, an adu ajab hati lillah. Saya karena masih berkeinginan meletakkan jabah saya lillahnya. Kemana aku juga kepingin ya, mereka kalau suwun, ya dilatih, kau sidik dilatih. Ngaji ini senyati, oh tak Mustafa. Begini malam betul ngaji betul karena apa? Dan poso, segera poso. Tapi kalau satu poso pisan, syarat. Sebab gitu syarat. Tetap nonton gitu, kalau suwun sangat gitu terus.
percuma wong terputus saking ulama. Di ulama ini fatwane itu paling akurat lah. Kalau neliti banyak fatwa tapi nggak ada seakurat fatwanya ulama karena tadi setelah dijelaskan itu semua fatwanya itu multaqatun atau diambil min durori kalamil lamsi dari mutiara kalamu. Kayak tadi memang semua jihad yang diterangkan Tuhan itu pasti litakuna kalimatullah yang nah, terus orang itu meniat syahid itu kan gara-gara ngerti fadilahnya mati syahid terus semua orang kepengen mati syahid. Nggak ngerti itu ada aturannya. Ya, aturannya tadi yang jihadnya lillahi kalimatillah cuma ditakdir. Ya sama kita sujud itu niat sungkeman yang pangeran, meskipun Allah karena baiknya menerima sujud kita. Tapi kalau menorientasi sujud itu ditompo, berarti kan mau orientasi menguntungkan diri kamu sendiri. Paham ya? Jelas ya? Ahad dari muslimun, waman desa pani wong khasama iku megot sopeman, atau memutus sopeman atau ma'aing toma anil muslimin sangi berapa Islam. Orang sing ora kepengen dunyane wong Islam. Ya sama sekali ora tomak ning gone dunyane wong Islam. Koto aku tegese mutus sopeman ru ing toma anhum sangi al muslimin. Wong sing memutus diri ora tomak ning dunyane wong Islam, mesti ahabba. Mongko seneng ku iman sapa al muslimun berapa Islam. Jadi wong sing ora kenal wong sugih, kenal wong mampu, ora tomak blas, mesti disenengi wong iku. Mergo li anahu krana sak temene man layukat diru, iku ora ganggu sapa man. Ora budekno sapa man, kulo baru ning atine al muslimin. Wong ora tomak iku ora ngel-ngel. Dadi kanca pejabat terus adikku yo dadi PNS, mbok kok kanca akrab atur-atur ngono. Di kanca di pabrik, so aku anakku lebokno nang pabrik mesti piye carane. Itu kan ganggu pikirannya mereka yang kita mintai. Jadi mulane wong sing ora tomak mesti disenengi mergo tidak mengganggu pikiran mereka. Li annahu la yukadiru napa qulubah. Li annahu kan sak meneh wong-wong sing khasamat tomak sing memutus tomak sangka wong Islam la yukadiru. Iku ora budekno sapa man qulubahum ing pira-pira atine al-muslimin. Wal maqala al-khamisatu maqala kang kelima iku an aliyin radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu. Wa karamalan muga-muga mulya ana sapa Allah wajahu ing wajahe Sidina Ali. Dewe Sidina Ali inna min na'imid dunya yakfi kal islamu ni'aman. Nek kowe kepentok nikmat dunya, mestine kowe Islam wis cukup untuk nikmat. Inna min na'imid dunya sak temene iku setengah sange nikmat dunya. Inna min na'imid dunya sak temene iku setengah sange nikmat dunya. Iku ngene yakfi ka cukup, yakfi cukup kae sira. Apa al-Islamu Islam cukup nikmatan kali dadi nikmat. Kira anem dunia kepentok nikmat, itu ditegur Islam itu nikmat yang luar biasa. Artinya kalau kamu Muslim berarti kita sudah punya nikmat yang luar biasa. Inna min na'imid dunya yakfi kal Islam menapa nikmat. Fa inna a'zama ni'amillahi. Fa inna a'zama ni'amillahi. Mongko sak temene gede-gedene pira-pira nikmat Allah Taala lil abdi maring kawula. Fa inna a'zama ni'amillahi ta'ala lil abdi ku ikhrajuhu. Iku oleh ngetokno iku ikhraju oleh ngetokno Allah. Allah ngetokno lahu maring al abdi minal adami saking ora ana, kita sang ora ana. Iki ora ana wong jenenge Ruhin Mustafa, terus dinikmatno ilal wujudi maring wujud. Umpama ora digawe Allah kan ora iso nyekseni kekuasaane Allah. Baru kaya kita wujud iso nyekseni kekuasaane Allah. Mulai dari Sidina Ali, aku ora seneng mati cilik terus mlebu swarga, blas gak seneng. Tapi kan penak di sini mlebu swarga. Mergo aku ora roh kebesaran kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Mulane kowe maca surat ngene wis jelas ora kowe sing syukur nganti tuwa, berarti kowe kesuwan roh kudrahe Allah. Lah soal kesuwan nanggung utang takdir paham ya. Napa? Takdir napa? Paling kan akan utang akan masalah ya nyekseni do ifem. Nyekseni napa? Ifem. Tapi nek iso akeh-akeh. Utang sing halal itu nak duitmu 1 juta, utangnya 1 juta. Utang sing halal itu gak ngeluai asetem. Ya aku tak tahu aku utang sing halal itu utang sing gak ngeluai aset. Itu cara agama. Nah uang utang gak ngeluai aset itu jenis mahjur alaih. Wis oleh di penjara itu. Nah cara fikih itu adalah apa? Sampai dia terbuka ancam ya ampun itu cara hukum fikih. Mereka sampai ancam itu rawani betul dulu. Itu dia menapa? Bingung. Jadi
Kowe nak kepentok nikmat ning dunya lho, Islam kurang apa nih? Iku cukup sebagai nikmat. Inna minna iminya yakfikal Islamu napa nikmat. Mergo nikmat Allah paling dhuwur yaiku kowe tau ra ono dadi wujud. Iki mau baru kaya wujud senajan kita kasus akeh, masalah akeh. Iku nyekseni kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Senajan kowe dhewe mungkin ning dunya rapati kebagian. Misalnya ana wong sugih ndek miliatan, kowe dhuwitmu 5.000 delik nang peci. Paling gak kowe ngerti Gusti. Kok jenengan kuwasa tenan kok wonten tiyang gadah harta kuwat. Kondang tenan jenengan, sugih tenan. Oh, nang jenengan paringi gadah harta kathah. Lah jenengan kula yo boten sentimen kok ngerti maslahate kula ra duwe. Alhamdulillah. Kowe iku hebat kena ngono wali tenan. Tak daftar wali kena kuwatane ngono. Tapi aku gak yakin aku ngono. Malah tak kok pengiran gede, orang berarti juga. Kalau kemarin itu melete-melete wong, Gusti, salah kula apa? Kok kula ora dadi, ora dadi, kok ora salah iki kok. Iku sombong ta awak, Dek. Padahal wong ora itu sombong ora karo. Salah ya apa Gusti? Ngomong dadi dhuwit kok kula ora. Kira kok sombong ngono kok nganti ra roh. Salah nganti tak kok salah kula nopo. Ya pirang-pirang kok ngono kok ora duwe. Ada orang mesti ibu pedini wong marat, nabi senengane wong marat. Mbok seneng kurang ajar itu marat kok melete oh. Cukuman yang mending ngono iku. Salahnya apa Gusti saya kok jiran subuh masih kita dulu kok ora apa. Salah. Sekali-kali ya kok kayak wali no, khidmahin apa Gusti, jenengan kok nyoba kok ngene rada keren nah, ngono kan rada keren. Khidmahin apa Gusti jenengan nyoba kula ngarat iki rada keren. Ora salah apa Gusti kok ora rawa. Alhamdulillah. Jadi nikmat terbesar adalah kita dari ada menjadi wujud. Baru kayak wujud kita sonderekno bersaksi Allah Kudro, Allah Pangeran, Allah macam-macam. Mulane dawe Sayyidina Ali ma'uhibbu an amuta tiflan suma'ad khulul jannah. Aku ora seneng mati cilik terus mlebu napa swarga. Lima daya Ali karena berarti saya tidak lama nikmati sujud lan berjuang lillahi ta'ala. Kalau ini tua-tua kan lumayan kan ngebuk-ngebuk jamaah atas perjalanan kan lumayan. Kali ke mati cilik swarga kan atau ngaji jalalan. Coba ngaji jalanan swarga papan atas. Gusti kira orang di swarga atau ngaji jalanan. Saya travel. Tapi ngaji jalanan kan keren. Sore ana wa ala kulli syai' qadir. Wa bi kulli syai'in alim kan keren. Ini tak tahu pengeran. Kita paham ke? Wah, pokoknya artinya jiran hebat. Kita orang detail sampai jawab. Detail. Quran itu nerang apa sih? Nerang lo Gusti. Sengape dikongkon, sengalek meninggal. Contohnya apa? Orang kasih untuk kita. Mungkin ngomong apa? Enggak sama sepuluh ya, kacau. Khotbah itu syarat saya termasuk bahasa Arab. Orang pasti terjemah apa-apa. Lah piye carane wong paham dari ulama-ulama fikih, wong wis paham nek ngongkon ape ninggal elek. Teman kok sampean dolan kitab-kitab fikih, ora lagi wis bae. Iki betul kuat kadang. Khotbah itu cukup bahasa Arab. Senajan kaum mustamiin sing hadirin gak paham. Kenapa kok tetap sah? Mergo mereka tahu nek iku ngongkon ape ninggal. Betul contoh. Kok tipe paspor ngomong opo ngono. Mamuk khutbah ngamuk bahasa Arab wong ora paham malah bareng kesuwen amin. Oh dike ngamuk iku ora amin. Kira-kira gue lagi terwatan ke guri. Tapi dia berkesukaan di guri-guri amin. Tapi tak terima kasih itu ora amin. Oke dia ngamuk itu. Ya Allah ya Allah. Mantel ya, cek ngamuk jadi amini. Lah iku kena apa kok cukup, mergo wong mesti menyimpulkan mongkon apik. Ninggal napa? Elek. Contoh ora detail-detail. Fa inna a'zamani amillahi, mongko sak temene gede-gedene. Pira-pira nikmat Allah Ta'ala li abdi maring kawula iku ikhraju. Iku lan ngata Allah Ta'ala lagu maring al-abdi minal adami sange ora ana ditetir ilal wujudi maring wujud. Karo kaya kita wujud derek a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir.
Kados Nabi sinten niku? Ujar ya. Falam ma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Au kallazi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Tak terus itu akhirnya kesimpulannya dia falam ma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Angger dunya kowe wis urip, iso tabayyun, iso urip, iso melek, asal mukmin mesti kesimpulannya dia a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Mane kula suwun jenengan sing syukur, wis tau tamu akeh lah, bojo lan iku lah. Anak ra nurut lah, wis bayangno urip paling pahit, anak ra nurut, bojo wani tampa ra seneng, wis santekno. Tetep kowe kudu sing seneng piye-piye karo kowe urip ngerti kudrahe Allah, termasuk kudrah ngeblesno kowe, tetep roh. Maksud nek roh kudrahe Allah, maksud kudrah ngeblesno. Matur nuwun Gusti apa ables kula ngertos nalika kersane. Semeneng kula kepengin nyampur krana sentimen jenengan. Ada hikmah yang tersembunyi. Yang dhewe ngono ae kok wali dhewe. Dadi apa? Wali dhewe. Mergo di antara syarat wali ku wong iku ya tanazzalul amru bainahunna dita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe urusan ning dunya ora karu-karuan ngene iki ben kowe roh. Kadang wis profesor, doktor, pakar hukum ra dadi presiden. Anak kowe wong trimo insinyur, padahal dene profesor, doktor, ahli hukum, anak wong sing anak kowe trimo insinyur. Dan butuh kiai ngaji mbek wong sing ora anak kiai, ora anak kiai alim butuh kiai ra alim, yo ben urusan pangeran. Aja terus kowe kumo luhur. Nyata anak kiai ora dadi kiai sing am dadi kiai, itu kersane pangeran malah buka alat kumo luhur, malah nek kiai ra natap tumbang ngene iku. Jadi kiai sebutane kecangkem. Ya terus blesno pangeran. Jadi pangeran itu sebagai contoh anak kiai dadi kiai. Lah keluarga kiai wis tawadhu dan anak kiai lah ngaji dene kabeh. Malah dene kumo luhur. Ya ora anak kiai di murid anak kiai. Lah iya kiai sebutane malah jungkel goblok-goblok. Ya tahu mau sebagai bukti Allah kuwasa. Kadang anak pengusaha marat, anak ibu rasul kadang ana wong wayu untuk bojo elek. Ya Allah kuwasa be tontonan wong ayu, kowe jaremu ganteng di bojo. Lah iku ya Allah kuwasa. Kok wae sukses wae ora tak cangkeman. Wa ya tanah baru amru bena guna ta'lamu kabeh urusan diulah-walik ben kira annallaha ala kulli syai'in qadir. Kula tafsir walim di murid rajil. Wis nyekeni ae kekuasaan Allah. Ora kok kabeh wong alim kudu di murid jelas iso wae wong alim di murid ora jelas iki mesti Allah kuwasa ora tapi tenang wae nak kula. Padahal mung iki kita kok. Ini anu kita sedang umum alim dihormati ngene. Jangan anak gue kita coba sedang. Loh, kayak gue alim amatir. Makan tuh berapa dihormati uang dihormati ngene. Gue dene mau gue rokok harus jawabno. Moro bidi sejarah na wong loro. Mari pasane kena laler murid mereka. Padahal aku kena laler negara rutin. Angger tak kembali guru mesti turus deh. Pasti parah kan. Ya tapi aku sebagai wong alim ya iku kudu Allah, ngene iku kudu Allah. Saya ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ilma wa ya pirsa nak dunya apa ngene iki yo. Sale bahasa alim tapi kok muridé bulat ditulis ngene iku. Tapi bulatnya murid tetap apa? Bulatnya wong apa? Apa ning di tetap nang rahmate pengen. Nah kita nak donga Gusti. Ah bulatnya kawulane jenengan teng pundi? Dak ra moyo mawi rahmate pengiran. Nah wali nak donga ngene kula seneng mbek wali sing jadab-jadab. Ya Allah, ana taqallabu fi rahmatika wa hikmatika. Kula niki kawulane jenengan. Masuk kula molak-malik bulat dak ngawur mboten nek rahmate jenengan iki lho nek rahmate jenengan. Ya rahmate jenengan satu tulen luar aku tulen iki. Kula ceblok ning dhewe iki ceblok teng rahmate jenengan. Ya wali dapat dari dunia. Ya Allah, anak ataqallabu fi rahmatika wa ta'ati fadlika. Wah seneng wali-wali sing gablek. Uripe ku penak dikelon. Dasar wali sing niku mawon dadi. Nyaman urip wis happy. Ora kok amen ngenes zaman akhir, murid karo hae guru. Zaman akhir. Dunia wis rusak, masjid sepi, murid karo hae guru. Ya kedhe sing ngomong sapa. Nabi wis dawuh agama akhir pirine ngene iku skenario piran rumangsamu sapa sing gawe.
Wong Nabi dawuh nang zaman akhir pengen ngene. Nek ngono malah aneh. Kok malah kowe nangisi. Makanya skenario ini pengeran zaman akhir bulat kok malah kok. Mesti ini mau sedekah Rasulullah, napa? Wah, kitab Nabi jenengan Gusti. Ngabarno nek zaman akhir bulat tenan. Alhamdulillah. Saya ngabarno nek zaman akhir bulat. Alhamdulillah, sedekah Rasulullah ya Allah. Panjenengan Rasul jenengan bener. Kelas tinggi namanya. Wa ikhrajuhu lan oleh ngetokno Allah Ta'ala ngetokno min zulumatil kufri saking petenge kekafiran ila nuril islami maring nuri Islam. Jadi nikmat terbesar adalah kowe ra ono dadi ono lan kowe mestine mungkin fi zulumatil kufri. Mungkin kowe dalam kegelapan kekafiran tapi oleh Allah diangkat diselametno ila nuril Islam maring cahaya napa Islam. Wis sing syukur. Lan ora duwe lan ngopi sing pakpong. Wah, keren. Kenapa kok keren? Sak aku ditebir Islam luar biasa. Wa inna minasyughli lan sak temene iku setengah saking kesibukan. Yakti cukup kaing sira. Wa inna minasyughli lan iku setengah saking kesibukan. Yakti cukup kaing sira apa taat apane syughlan gawe kesibukan. Lan aku misalnya gak PNS gak pegawai negeri terus gak sibuk, ya sibuk ngono mbek taat. Sengger taat itu gak dene super kesibukan. Umpamane ora pegawai negeri ora kerjane pabrik sampean rokokan kaya gitu aja ya sibuk mbek to ada ngesai tafsir jalalan tak kita pemuni apa iki kan masa itu libat disai diwale disai atau tak ada pengeran kan amen lunak-lunak disai ya mboten ngantor Gusti sibuk Gusti mbek to apa wah keluarga dhewe wa inna minasyuhri yakfi qata'atu nabo syukulan mawane qata'atu wa ta'ala mungkote to ning wa ta'ala ku azmul asfali api-api itu gede-gedene kesibukan ana ta kok yen ketemu kan sibuk apa taat apa nyabari keadaan ini itu akhlak tinggi wata-wata bilhaqi wata-wata bisabr dan sabar itu disebut surat wal asri innal insana mesti lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi jadi makomnya wis kelas tinggi jadi sibuk napa mulai saja sukuman mending nganggur ora sibuk toat-toat apa nyabari gak ada Taat wa ta'ala mengkoti Allah Ta'ala taat dengan Allah Ta'ala itu azamul asghali itu gede-gede sibuk jadi sibuk apa ngurusi jumudda itu orang terpeksa jumudda sibuk terberat itu ya taat semua taat terberat itu nyabari keadaan wah ketenang taat syukur gampang yang dijual alhamdulillah gampang nyabari keadaan dia mau berusaha dan kemompreng sabar hebat no hebat Fatu atau wali ta'ala mengkoti atau itu kena juga muri Fatu atau wali ta'ala mengkoti atau wali ta'ala itu a'zamul asfali gede-gede ini bira-bira kesibukan wa inna minal ibratilan itu setengah sangking gawe tembung ail idho itu kese gawe tembung atau gawe mau idho gawe nasihat yakti cukup kain siro nak kue kepengen teladan idho itu teladan sing iso diredaksekno kanggo wong liya napa wae teladan yakti cukup kain sira al mautu kematian itu kepikiran apane dadi napa teladan nek kowe kepengin dadi teladan mbok mati sing suka ya mati sing jabat ya mati sing menampil kada ya mati sing kalah mati sing kere ya mati ora mati sing suka dipendem sing marah jenenge dipendem wis pokoke wae dari rukun wong suka pendem wong marah oke, tapi saya rasa kesusu dipendem. Saya dipendem terus kesusu, ya usah. Ya cukup kain sirah al mautu kematian, apa nih ibrotan, keteladanan itu. Terus, mana nih cuy? Kalau ke final mau tamu kesatuan kematian, itu gomul mawa itu gede-gedenya mau itu, gede-gedenya nasihat, din nasi maring manusia.